para sahabat-sahabat dan para fans berat dari sang aktor dan artis Arya Saloka maupun Amanda Manopo dimanapun berada, semoga selalu berpikir positif, selalu diberikan kesehatan dan selalu dalam lindungan Tuhan. Dan tak lupa Mimin pun selalu kembali dengan berita terbaru dan terupdate dari seken Arya Saloka maupun Amanda Manopo di balik layar maupun di depan layar yang seakan selalu membius para sepasang mata yang menyaksikannya. Salah satu adegan yang begitu sangat romantis setelah melihat ketegangan yaitu adegan di mana sosok Arya Saloka yang memerankan sebagai Aldebaran yang keluar dari rumah yang penuh dengan api tiba-tiba saja batuk-batuk ya guys, tetapi saat dipegang oleh sosok Randy batuknya pun tidak sembuh, tetapi saat dipegang oleh sosok Amanda Manopo yang memerankan sebagai Andin langsung sembuh tuh batuknya. Dan hal tersebut pun tentunya membuat para warganet ngakak dan tentunya baper akan skena romantis tersebut. Seperti yang dituliskan oleh Dita Anggra, ini ngakak banget sih pas Andin lepas pelukan sama Mama Rosa terus Papa Al sengaja batuk-batuk ya kali biar langsung dipeluk katanya guys. Ada yang juga yang menuliskan, aduh si bapak caper banget tuh batuk-batuk di sebelah si Mama Andin. Langsung akan capernya bapaknya langsung dipeluk langsung sembuh tuh batuknya. Komentar dari Valari. Dan ada juga yang berkomentar berharap sama Bu Pen dan Pak Sud abis ini jangan ada lagi huru hara, pengen lihat Aladinku bahagia menanti kelahiran si balon biru katanya guys. Komentar dari Siagian Nurainun. Nah guys, jadi bagaimana menurut kalian, silahkan tuliskan di kolom komentar di bawah ini ya. Sekian berita kali ini, terima kasih dan sampai jumpa kembali.